Halo, assalamualaikum, selamat datang di channel kami. Video yang sedang Anda tonton ini adalah saya sedang membuka paket yang isinya bantal dan guling. Bantal dan guling ini mereknya Fablo Viola, berbahan micro memory foam. Harganya 85.000. Jadi dua barang ini yaitu bantal dan guling harganya cuma 85.000. Kalau saya lihat di tokonya, harga aslinya itu 499.000, diskon 83%, jadi tinggal 85.000. Apakah harga aslinya itu benar atau tidak, saya kurang tahu ya, kurang paham juga. Tapi yang jelas dengan harga 85.000 saya sudah mendapatkan dua barang bagus, yaitu bantal dan guling micro memory foam. Mungkin kalian perlu tahu bahwa bantal dan guling memory foam ini mempunyai beberapa kelebihan. Dia itu antibakteri, anti jamur, juga anti alergi. Pori-porinya itu sangat kecil ya, jadi tidak menyimpan debu. Aman bahkan untuk orang yang alergi debu sekalipun. Bantal memory foam ini juga bisa membantu Anda untuk mendapatkan tidur yang lebih berkualitas. Nah, buat Anda yang juga punya masalah dengan mendengkur atau mengorok, bantal memory foam ini juga bisa menjadi solusi. Bantal dan guling memory foam ini juga mempunyai keunggulan lain, yaitu dia itu anti kempes. Jadi setelah kita tekan, dia itu akan kembali ke seperti semula. Dia akan menggembung ke posisi semula. Nah, bantal guling yang saya beli ini mempunyai garansi 2 tahun. Garansi anti kempes 2 tahun. Jadi keren ya teman-teman bantal guling ini. Untuk perawatannya juga sangat mudah ya teman-teman. Apabila bantal dan guling ini kotor, tidak perlu dicuci. Malah aturannya bantal dan guling berbahan memory foam itu tidak boleh dicuci. Cukup basahi, kemudian diberi sabun secukupnya pada area yang kotor saja. Lalu cuci, kemudian keringkan sampai benar-benar kering. Setelah itu tinggal dipakai. Dan supaya lebih awet dan lebih aman, kalian bisa gunakan sarung tambahan untuk bantal dan gulingnya.